Дзӕуджыхъӕуы абон кадджын уавӕры байгом ядерон иртӕстыты иугонд информацион центр. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-технологон факультеты. Ацы центр фадат ратдзӕн, хорз фидӕн кӕмӕн ис, ахӕм иртӕстытӕ ӕмӕ наукон проекттӕ фыссынӕн. Скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты ӕрмӕст теори нӕ, фӕлӕ ма практикон хуызы дӕр. Ахуыргӕнджытӕн базонын кӕндзысты раст методикон мадзӕлттӕ. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕн хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ самал кӕндзысты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ центр арӕзт ӕрцыдис ядерон иртӕстыты иугонд институты хъӕппӕрисӕй. Ацы ӕппӕтдунеон наукон центр ӕрбамбырд кодта Мӕскуыйы областы 18 бӕстӕйы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет та дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕндзӕн хъуыстгонд наукон центртимӕ физикӕйы алыхуызон къабӕзты. Фӕнд кӕнынц иумӕйаг ахуырадон программӕ дӕр саразын. Абон Дзӕуджыхъӕуы байгом ис зонады ӕппӕтуӕрӕсеон ӕрвылазон фестиваль. Мадзал арӕзт цӕудзӕн ӕртӕ боны, 12-ӕй 14 октябрьмӕ. Форумы ӕппӕт мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуырадон кусӕндӕтты. Йӕ архайджытӕ та систы зонады кусджытӕ, студенттӕ, скъоладзаутӕ, уӕлӕмхасӕн ахуырады центртӕ, культурӕйы артдзӕстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 7000 архайӕджы. Фестивалы сӕйраг нысан у зонадыл фылдӕр фӕсивӕды бафтауын, рӕзгӕ фӕлтӕры зӕрдӕты иртасӕн куыстмӕ цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕнын. Форумы программӕмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕудзысты равдыстытӕ, лекцитӕ, конференцитӕ, семинартӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма фестивалы фенӕн уыд нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуырадон кусӕндӕтты, техникумты ӕмӕ скъолаты ӕнтыстдзинӕдты ӕвдисӕнтӕ. Тынг интересӕй фӕкӕсынц адӕм, молодежь, цы ног продукци, цы ног техникӕ ис, уыдонмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ азӕй-аз фылдӕр кӕны. Фарон аз уыдис 5000 адӕймаг, ерын та уыдысты иу авд минӕй фылдӕр.